Kochani, jest godzina, widzicie jaka? 3:40 i prawie jadymy za granicę. I to nie do Sosnowca. Słuchajcie, przed nami dzisiaj podróż, jakiej dawno nie było. Do Budapesztu. Żeby nie było za łatwo, samolotem, to jak każdy głupi potrafi, to tak. Za 10 minut przyjedzie Bolt, jedziemy do Katowic. W Katowicach o 5:00 pociąg, jedziemy do Krakowa, godzina. I o 7:00 z Krakowa 7 godzin autobusem do Budapesztu. Będzie fajnie. Będzie jazz. To jest kawa. To jest mama. Jak wrażenia? Super. Piękny dzień, proszę Państwa, w krakowskich stronach. Godzina 3:54. Teraz jeszcze tylko pół godziny i 7 godzin w autobusie i jakoś to będzie. Ja. To. Przystanek na ziemi słowackiej, Bańska Bystrzyca. Wylazłem z autobusu, żeby móc powiedzieć, że odwiedziłem Słowację, bo nigdy tu nie byłem. I moje wrażenia? Pięknie. Klasyk podróżny, proszę Państwa. Zaczaczacz przedziałów. Węgry, nie Węgry, proszę Państwa. Zwyczaje ludzi są podobne wszędzie. O, nawet ktoś podobny do Oli jest na Węgrzech. O, i proszę, już są ładne budynki, tylko że niestety szkoła ogólna, dom uczniowski. Ale już widzę pierwszą różnicę kulturową. Są wielkie słupy. Już byli jaja, proszę Państwa, bo w skrzyneczce nie było klucza do pokoju, ale pan dał zapasowy. To może będzie gdzie spać. O, jakie tu jest łoże! Tu by szło spać 3 osoby. Ty. Yeah. Proszę Państwa, tak wygląda zakwaterowanie budapesztańskie. Proszę, hasiok pod tym. To nie jest inopolski wymysł, wychodzi na to. O! To na tokaj. O, proszę. Tu na balety. 1000, czyli co? 10 zł nasze. No 10,60. Mniej więcej. Więcej. A to coś się tu podziczy. Tu jest Peszek Movers Club. Klub fanów Peszek. Nie, Feszek. A to jednak. Zmieniam zdanie. To nie jego. Pokażę Wam, sprawdzimy, drodzy Państwo, czy jest ładniejszy Budapeszt jak Wrocław. Bo wiadomo, że jak Bytom to nie ma opcji. Na razie, no, może być. Trochę sikami śmierci momentami, nie? Ale kto się nigdy nie zesikał? No, wydaje się, że póki co takie miasto, kurczę, z rozmachem. Taki trochę Kraków, trochę Lwów, trochę Poznań, trochę Bytom, trochę Budapeszt. To jest ta restauracja, kawiarnia, co Ci nagrałam. Aha. Mamie spodobał się węgierski kuktas. Ale super, nie? Kurde, piękne. Lidl węgierski. Czy lepszy jak śląski? Sprawdźmy to. Rum Kraken 11 000 niecałe, czyli 110 zł za liter. W sumie nie wiem, czy to dobra cena. Proszę, mają mrożone rogale na przykład i cynamonki. My tego nie mamy. Pół litra 6 dych. No, podobnie. Podobnie, nie? O, a jeszcze tam kończą.
To jest, proszę Państwa, dom handlowy Pałac Korwina. Chyba nie Mikke. I on jeszcze niedawno wyglądał tak, jak paskudny komuszy pawilon. I przebudowali go, żeby wyglądał tak jak w oryginale. A teraz porównajcie sobie to z Muzeum Sztuki w Warszawie. W sklepie szpar piwa do zapicia. Co jest, Tokaj? Tokaj jest. 17,90. 18 zł. No to trzeba No to będzie tutaj kupić, jakieś 28. No mało. I ciekawostka, Ubery i Bolty i taksy tu w tym mieście, nie wiem czy w całym kraju, ale tu są żółte. Także nie pomylicie się przynajmniej. Niestety po angielsku opisu brak, ale stoi Maryjka na kolumnie. A tu, o, kościółek. Słuchajcie, no miasto na pewno dobre dla kamieńczników. Fan kamienic znajdzie tu tego niemało. Nie wszystkie oczywiście pięknie wyremontowane, ale takie robią wrażenie. Przekonajmy się, czy przejścia podziemne są zasrane tak jak u nas. Wszystko wskazuje na to, że tak. Ale tak, coś tu nawet ładnie pachnie. Dobre rzeczy mają. Proszę Państwa, Londyn w domu. Ilość zdobień na metr kwadratowy rozwala umysł. No takich budynków to w Warszawie chyba nie ma. Kulebele, powiem Wam. Design karty, No, hamburgery, ryby. O. Gulasz and Grill w Wachi Street. Ci się w tańcu stonowane barwy nie bawią. Proszę się wypowiedzieć. Aperolek. Świetny, polecam. 5,99 euro tylko. A w Bytomiu? A w Bytomiu 22 zł, 1/3 tej lampki. Żdynk. Dokonuję odbezpieczenia. Dobra, jest tu coś w ogóle. Smacznego. Nie no. Coś tam jest. O. O, teraz to ta. Teraz dobre. Słuchajcie, takie w Budapeszcie gigaparagony drukują. Wszystko wyszło 66 euro, 26 400 forintów, czyli na złotówki ile? 280 zł. I tak, gulasze wyszły po 16 euro, chlebek 1 euro, także źle powiedziałem, że 5, Aperol 6, piwo 6, Lipton 5. No, wszystko w sumie w miarę ok. Wiadomo, że stolica to ceny wyższe, ale ten Lipton za 5 euro, czyli 20 przeszło złoty, no to nie no. Erzsébet Híd. To jest ten most. Tam dalej w tle jest Széchenyi-Land Híd. To jest chyba najstarszy, co połączył Budę i Peszt. A jeszcze jest tam, o, i to jest Szabadság Híd. O, a takie mają tramwaje w Budapeszcie. Stare, ale mają też nowe. Proszę, Zamek Królewski, most łączący Budę z Pesztem. Znaczy chyba Tam 10 stopni teraz Buda, a tam chyba Peszt. W Budapeszcie zainspirowali się bytomskim Śpiącym Lwem, ale zrobili go większy odrobinę. Ale duża rzeka. Odra. Opole. A tam chyba wystąpił, moi drodzy, jakiś proceder
średnio legalny. Chyba te pływanie na tych kajaczkach nie jest do końca dozwolone. I jesteśmy na drugiej stronie. Tu, proszę, gdzie by nie rzucić okiem, ładne budynki, ładna Aleksandra też. Tam ładne, ładna rzeka, tunel, kurde, jaki elegancki. Skocznia narciarska w środku miasta, to jest ciekawe. Ja specjalnie przed tą wycieczką nie oglądałem za bardzo sobie ani zdjęć, ani filmów z Budapesztu, żeby nie spoilować. I powiem wam, że kurde, podoba mi się to miasto. Jestem zaskoczony rozmachem, ile tu jest takich pięknych budynków bogatych, że to pa. Buda Castle District. No Buda, Pest, tak jak mówiłam. Nie, tyś mówiła, że tam jest Buda, a tu jest Peszt. Nie. Tak. Nie. Tu jest Buda. Tu jest Polska. Znaczy Węgry. Ale tam jest budynek parlamentu. O, proszę. Świeci się niczym psu. Coś tam. I idziemy tam. Ono. Słuchajcie, a jak u nas Szkot, Anglik Szkot, no mniejsza, powiedzmy Szkot, budował hutę na przykład w Chorzowie, pan Beldon, to ten piękny most zaprojektował i zbudował też Anglik, też Anglik, William Tierney Clark. Jest do 20:30. Parlament, budowa trwała od 1885 do 1904 roku. I pracowało przy nim ponad 1000 osób i zużyto 40 kg złota i 500 000 kamieni szlachetnych oraz 40 milionów cegieł. I to jest styl neogotycki. Cegieł nie szczędzili. Powiem wam, że przy ratuszu w Wiedniu chyba jeden z okazalszych budynków, co miałem okazję oglądać. Robi wrażenie. Dziwne dźwięki z węgierskiego parlamentu. Panie Orban, co tam się dzieje? Taka miejscowa na piękne spuentowanie dnia i taki oto, proszę Państwa, langosz, cena wywoławcza 2900 ze serem i kwaśną śmietaną. I piwo węgierskie, IPA. Właśnie tam można zrobić. Rodzynki utrafić, że... Niezłe. Budka telefoniczna, coś czego w Polsce już chyba nie ma i to mało tego. Z T-Mobile'a. Nie wiem o co tu chodzi, ale można. Wyślijcie pieniądze, zostawcie łapkę w górę. Do widzenia. Idziemy do metra. Chociaż nie mamy biletu do metra, ale obejrzymy sobie. Trzydzieści 284. Styknie. Po długim dniu, proszę Państwa, ostateczny Tokaj, rocznik 1857 albo 23. No. O, to takie lampy kiedyś stały w Bytomiu na placu Kościuszki. Przed agorą dzisiejszą. No. Mogłyby wrócić. Ale se siedzi Erkel Ferenc. O, taki to pożyje. Se pożył. Dużo tu jest nawet w środku miasta prawie ładnej zieleni. I to takiej sporej. I nawet można zrobić drzewka i żeby nie było rozpierdolonych chodników korzeniami. Chyba że na Węgrzech mają specjalny gatunek drzew. Dostrzegam tutaj bardzo delikatną inspirację, pewną grą od studia Rockstar Games, ale taką delikatniutką. Suweniry, proszę Państwa, co lepszego można przywieźć z Węgier jak papryka. Takie 3 papryczki 64 zł. No,
sporawo trochę, a jedna 24, no to lepiej się 3 okalają. Największy kościół w stolicy Węgier, Bazylika Świętego Stefana, jest całkiem spory. Oczywiście nie jest to kościół klasy Marii Panny w Bytomiu, ale no może być. Ciekawostka nietypowa budapesztańska, nie wiem jak dokładnie wytłumaczyć o co mi chodzi, ale tu się bardzo w budynkach, w kamienicach płytko osadza jakby okna. W sensie, no wiecie, tam są normalnie, czyli tak bardziej w głąb, ale bardzo często są tak bardzo do przodka i tego, no takie coś, no, tak. Nie wiem czemu tak jest. Dzisiaj za dnia będzie zdobyty Buda. Tu Peszt nowszy, tam Buda prastara. I wygląda na to, że jest tam bardzo pięknie. O, i udało się, nie zerwał się, a ponoć kiedyś się zerwał na początku jak go budowali i wszyscy wpadli do wody. Tym razem się udało. I tu proszę, na szczyt Budy, o, może nie na sam szczyt, wjeżdża taka fikuśna kolejeczka, ale do kolejeczki jest kolejeczka i kosztuje chyba z 5 dych, to my wejdziemy na nóżkach. Zaś będzie rekord krokowy dzisiaj pobity. Jadą świry. Is this Egeşege kawa Budapest? Egeşege. Kurde, jak to ładnie. Korwin-Ter. Janusz Korwin-Mikke-Ter. Lajos Kutia. Pecz Samu. Epi Zes Emlakanek. Woda. To mi się podoba. Taki śląski. Pierwszy reformowany kościół w Budzie, konsekrowany 1896. Wybudował go Samu Pecz. Pecz! Parlament za dnia, a wczoraj żeśmy go widzieli w nocy ciekawszy. Żeby nie było, że mi się tu wszystko tylko podoba. O, to brzydkie. Nieładne, nie podoba mi się. Hala targowa. Może nie są to koszyki, tak mogłaby wyglądać hala targowa w Chorzowie, ale nie wygląda. Tu jest kościół na kościele, tam jest kościół, tu minąłem kościół, nawet nie widziałem, że jest kościół, tam był kościół, tam kościół, jak w Bytomiu. O, a na odmianę tu macie sklep Spar. A tu można wpuścić węgierskiego totka. Lottozo. Chłopcy na WF-ie, a tu takie schody. Widziaz Nadzi Fesul Trzek Eli we... O! Dzieci proszę, ze szkoły wyszły. Idą kurzyć cygarety. Proszę, najlepsze kasztany są wcale nie na placu Pigal, tylko w Budzie. Baszta rybacka zamku w Budzie. A tam Peszt. O! I parlament. Proszę, cały Peszt u stóp. I teraz jeszcze tylko trzeba wleźć tam. Hopie, nie zabij się. Wszyscy sobie robią zdjęcia, proszę Państwa, w tych dziurach tutaj i tu, a ja taki nie będę. Ja sobie nie zrobię zdjęcia, ja się nagram. Ale nie zasłaniaj sobie łyżki. A przy okazji, stojąc w takim historycznym, fajnym miejscu, powiem Wam, że Śląsk był 20 prawie lat we władaniu Węgier. Gdzieś tam w 1400
70 coś tam. Bilet wstępu 37 zł. 37 zł, żeby wejść do kościoła. Może jeszcze 37 zł. Jest taki problem, proszę Państwa, z Budapesztem, że co się pójdzie za winkiel, to jakieś fajne budynki, fajne kościoły, fajne jakieś teatry, fajne kamienice, to za duże, jakby to było miasto rozmiaru, nie wiem, Radzionkowa, no to tak, ale ileż kut. Ileż kut. Ja nie wiem ileż kut. Fuj, to woda. Aha, to jest, czyli myśmy byli tu, tuśmy byli, tuśmy szli, jakoś tu, I tu po schodkach. tu i jakoś tak. No, a tu stoi na koniku, w ogóle tu jest bardzo dużo konnych pomników. Uważam, że w Polsce jest za mało konnych pomników. Stefanus Rex, czyli, proszę ja was, król Stefan, po węgiersku Isztwan i gołąbek. Mam postulat w tym miejscu do prezydium bytomskiego i pana Mariusza Wołosza. Po remoncie rynku i oczywiście odbudowaniu ratusza i przyległych kamienic postuluję konny pomnik Władysława Opolczyka, taki w tym stylu, na środku placu. Mama! Mama, ciep mi bułka! A chociaż mama akurat siedzi tam. Tam wielkie miasto, a tu, proszę Państwa, skały. A jak wiadomo, choćby skały srały, idziemy do starodawnej łaźni Gellerta, znaczy łaźni, no w sensie, no że tam oglądaliście CK Dezerterzy, jak oni tam pływają w takim fajnym basenie i podglądają tam te dupy gołe i tam siedzi ten cwaniak z cygarem. No tam właśnie idę się wykąpać. O, a tu most, ale jaki ładny most. A na Wiśle, a jaki tu się wyłania hotel, hotel Gellerta. W ogóle Gellert po naszemu to Gerard. Tu będzie moczona dupa. Proszę, tylko w tym miesiącu jeszcze idzie się pokąpać, bo potem remont przez 3 lata. Tu wydaje mi się siedział ten pan z cygarem w CK Dezerterach i kurzył. I tu na niego leciała woda. Tyś jest w czopku urodzona. Styluwa, słuchajcie, Węgry, nie Węgry. Tam 36 stopni. Tam 40, paruwa. Ale gorko. Kurde, woda. No trudno. Jak Państwo widzieli, bardzo ładnie. Drogo, bo wejście z przebieralnią kosztuje 12 000 forintów, czyli jakieś 120 zł, ale możecie tam moczyć jaja cały dzień. Oczywiście tam nie ma jakichś super atrakcji, nie wiem, jakieś różbany jak na fali, ale to chodzi o to, że to jest po prostu stare i zabytkowe i warto się przejść. No to jest kurde hala targowa. Tu by se człowiek pohandlował gaciami koreańskimi.
No. O cholera. Tu się, kochani, kręci się, wszystko się kręci się w głowie się. Ekskluzywne labubu węgierskie, ale nie, to niemożliwe, że to kosztuje 16 zł. Tak? Matko Boska, paryżanki klasyczne, kocham ten smak. Polska. Bucht. Drogą kupna nabyłem kabanosy, szabaj, węgierskie prawdziwe. Cena wywoławcza dycha za 4. No to akurat nie najgorzej. Taki mały bandyta 3000, czyli jakieś 3 dychy. No duży 45. Nie idzie tego higienicznie jeść. Dla ciekawych cen nieruchomości w Budapeszcie 85 metrów, tylko nie wiemy w którym to miejscu w sumie. 255 milionów forintów, czyli 2,5 melona złotych. No to... Ale tu jest jesieniarski klimat. O, dzisiaj, proszę Państwa, taki zestaw. Ile to kosztowało? Nie wiem. Nie pamiętam już. To chyba około 6 000, piwo za jakieś 3, zupa na też 3. Tu Mikołaj psznieje. Nie idzie normalnie zjeść, by przyjdzie jakiś ciul i rzępoli na krzypkach. Tu, moi drodzy, zaś coś wielkiego. Wielka synagoga, nawet się tak nazywa. Wielka synagoga w Budapeszcie i to jest największa synagoga w Europie. I faktycznie, nie kłamią, jest dość wielka. A pod synagogą pani policjant pilnuje i nie wiem, czy to na wszelki wypadek, żeby jakiegoś antyrzymiańskiego ekscesa nie było, czy może tak se po prostu. Chyba był eksces. Makłowicz w węgierskim hotelu, w sumie to nie hotel, w Tajlandii z napisami po hiszpańsku. Ten film ma już pewnie 3 godziny i już Wam się go nie chce oglądać, ale to, że bardzo Was przepraszam, ale bardzo mi się tu podoba i muszę wszystko nagrać. Jak ktoś dotarł do tego momentu, to niech zostawi po sobie jakiś znak. A przed nami jeszcze masa zabawy i 8 godzin powrotu pociągiem. Będzie fajnie. Uwaga, ciekawostka lingwistyczna. Dni tygodnia po węgiersku. Hetwy, ked. Ej, tu też środa. Serda, czwartek, piętek, sombat, waszarnap. Czyli to muszą być jakieś zapożyczenia. Środa, czwartek, piątek, sobota. Bo jest bardzo podobnie. Nic tu nie widać, ale idziemy jakąś taką ulicą, co po jednej stronie i po drugiej są same wille, ale takie chałupy i takie auta stoją, że normalnie, no prawie jak na Kleinfeldzie. O, patrzcie, tu takie o, tu. I tu proszę, autko fajne. I se żyją ludzie, jak za moje. Magyar Képzőművésznek, Muzeum Narodowe Sztuk Pięknych. A jak mówimy o muzeach,
Nie no, już lepsze. O, patrzcie, chłopa holują. Tu jest plac bohaterów. Kolumna, a tu stoją węgierscy bohaterzy. Proszę bardzo. A czemu w Polsce nie ma placu bohaterów, na którym by stali bohaterzy? Proszę, tu jest pan Kossuth i spółka. Tu jest za dużo zabytków w tym mieście i wysokiej klasy budowli. Ja już jestem zmęczony. Jest i polski motyw, co prawda nie śląski, ale jest. Saint Laszlo, czyli święty Władek. Król Węgier, Polak rodak, rodzony w Krakowie. O. Najstarsze, proszę Państwa, metro w Europie kontynentalnej po Londynie z 1800... Kurde, nie wiem, bardzo dawno. Wczoraj te metro, cośmy byli, nie było za ładne. Ale dzisiaj to... No, klimacik jest, kurde, mega. Mała taka bardzo stacyjka, ale bardzo zadbana. Takie, no kurde, czuć tu klimat taki, nawet jak się jakieś takie, tak Ameryki takiej trochę bym powiedział, starej, bardzo starej, początku XX wieku. No kurde, te supy, to wszystko. Ciepło tu jest normalnie, gorko jak byk. Mini drzwiczki, bo kiedyś, proszę Państwa, ludzie byli tacy mali. O. O. Chyba nie ma kto okraść. Kérem vigyázzanak, az ajtók záródnak. Dzień drugi, zaś z 30 000 kroków zrobione, z 20 plus kilometrów, drinki wypite, jedzenie spożyte, wnioski, ciekawostki. Jest tutaj barberów, chyba najwięcej barberów na kilometr kwadratowy, jaki widziałem w jakimkolwiek mieście. Dosłownie jak ciepniecie kamieniem, to traficie w barbera. Co jeszcze takiego? Jest czysto. A może te boczne takie są trochę, no niektóre kamienice jakieś obdrapane, jakiś tu chłop leży pod ścianą, ale nie ma tego jakoś dużo. Więcej jak we Wiedniu na pewno, ale ogólnie to miasto mnie się zabudową bardziej od Wiednia podoba. Jakoś tak jest takich więcej kamienic i tak dalej. Chyba, jak mi się zdaje. A, no i kawiarni i restauracji to jest tyle, że moglibyście tu mieszkać pewnie od urodzenia całe życie i byście pewnie wszędzie nie zjedli i nie wypili. Tego jest od zajema. A rano czeka pobudka skoro świt i proszę Państwa, nowa całkowicie przygoda. Myślałem, żeby o tym nagrać osobny film, ale to już by była przesada. Mianowicie 8 godzin w pociągu Intercity. Nazwa pociągu, nomen omen, Batory. Nie to nie statek. I bezpośredni Budapeszt do Katowic. No nie jechałem całe lata tak długo pociągiem, także będzie przygoda, zobaczycie. No słuchajcie, Bahnhof to tu mają zacny, kurde. A to jest od Zatka, to jest ta biedniejsza część. Z rozmachem. Idę wam nagrać, jak to od przodka wygląda, a ta hala się ciągnie i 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 ciągnie. Teraz jeszcze ino, słuchajcie, 8 godzin w pociągu. Moja pierwsza taka jazda pociągiem od chyba dobrych paru lat co najmniej. I w Duma, znaczy w Katowicach. No, to potem jeszcze godzina i w Duma. Papa Budapeszt. Bardzo tu było fajnie. Jeszcze kiedyś tu muszę przyjechać, bo nie stestowałem węgierskiego McDonalda i czy jest lepszy jak krajowy. No,
Proszę Państwa, tak to wygląda. I ruszyli. Słuchajcie, z jedynie 8-minutowe opóźnienie to jak nic. Zobaczymy, jak podróż będzie przebiegać, czy nie będzie żadnych ekscesów, sekscesów. O! Felhívjuk figyelmüket, hogy az S750-es vonatok helyett Vác és Berkenye között pótlóbuszok közlekednek Kisvác érintésével. Vácról állomáspótlójáratok is indulnak Magyar kútra, Fenyveshegy és Magyar kút. Już widać wulkany. Do Islandii żeśmy dojechali z Budapesztu pociągiem. Bardzo szybko. A tu proszę konstrukcja, gdyż drzwi, prawda, zamykają się i otwierają, zamykają, otwierają, zamykają, otwierają, zamykają, otwierają. I ja tu, jak MacGyver, uwięziłem je. A tu jakieś miasteczko węgierskie, jeszcze węgierskie, za niedługo Słowacja. Kurde, bardzo ładnie, takie górskie. Idę spać. Jedziemy już ze 4 godziny. Przejechaliśmy już 3 kraje. Węgry, Słowacja. Niedawno wjechaliśmy do Czech. No to jeszcze z pół drogi. Powiem wam, to jest długo. Po 8,5 prawie godziny Katowice zostały osiągnięte. To teraz jeszcze dzięki estakadzie chorzowskiej godzina do domu i w domu. Ale powiem wam, że zleciało szybciej jak te 7 godzin w tym busie, bo tu można połazić, czy ze Siku pójść do Warsa i tak dalej. Także generalnie jakbyście się zastanawiali, pociąg, autobus, pociąg. Tylko że, a to w ogóle ten pociąg jest tam. I to dzisiaj był pierwszy kurs tego pociągu bezpośredniego na trasie Katowice-Budapeszt. Spoko się jedzie, no tylko że jest tylko jeden taki kurs, 1 godzina i no. Jeżeli dobrnęliście do końca tego filmu, to gratuluję wam i bardzo dziękuję. Nie wiem, jaki on będzie długi, raczej długi. Spróbuję w nim zostawić jak tak zwane samogęste. I cóż, Budapeszt super mi się podobał w porównaniu do Bytomia. Oczywiście Bytom lepszy, no. Ale Budapeszt też nie można odmówić, prawda, niezaprzeczalnego dużego uroku. Także dziękuję wam pięknie za tą chyba najdalszą ostatnimi czasy podróż. Zostawcie jakąś ocenę, komentarz i możecie polecić jakieś destynacje znowu, to może się tam wybierzemy. A w ogóle stoję na świeżutkim, ledwo ułożonym kawałku nowego peronu, bo w Katowicach, jak widzicie, ogromna inwestycja kolejowa za 4,5 miliarda złotych trwa. To patrzcie tam jako i ubierajcie się ciepło.